Steinþór kjarnahlæðiskongurinn takka þann titil að velvera ofna Sjáði Sko Resma Keis Frábæð fyrir ekki fjónu eitthvað hérna og kjarnahlæðiskongurinn smellur um að halvfólíinu og fjær Kemst upp að hérna mörg vann að nökku í bakkuvörnina með hennan fína bolta fyrir og Steinþór á svo gammur í tegnum Bolti hérna á hrannari á Geira, Geirinn er að taka niður inn í teig með hann á vinstri færinn yfir á hæri Plassir hann bara í fjárhóttin niðri Svakalega einfalt Bara eitt langur bolti yfir, Geiri hérna nær þarna boltana niður Tekkar hann og svo smellur hann við hér En í þeim tölvu þá erum við Slotnir hérna upp nökku ennum sinni finnur Geira Geiri setja núna á vinstri pottanum á Kjarnafæðiskongurinn og Kjarnafæðiskongurinn Steinþór Freyr Þorsteinsson Ofur einfalt á 200 klukkunni og staðan hann 3-0 Nökku í Geir setja upp hæri kantinn Finnur Geira flott laup, Geira flott reyfing Setja hann yfir á vinstri en samt pottanum hæri og Þetta bara svo auðvelt hjá Stálmúsinni Nökku finnur Svein Hérna kemur Svein Leggur hann út Já, já, Geiri setur hann fasta niður á nær Það sjáum við nökkvi ber hann aðeins upp Finnur flott hlaup hjá Svein Margeri sem leggur hann út í teginn Það sem Geiri kemur á ferðinni og setur hann niður í nær Sluta leiknum, þarna Svein vinnur þetta vel Finnur Geira í gegn Geiri gerir vel, potrar hann hjá Sævari og leggur hann í fjæðirhornið Frábært mark hjá Geira Virkilega vel gert Hann sjá þetta aftur, Sveinn nýbúinn að vinna boltan að lúpa hana, dingurinn gegn og geira sem pott hann fram hjá Sævari sem kemur á ferðinni hana og leggur hann í fjær. Andri, Nökkvi, vel spila hana og Nökkvi rennir honum í hægra hotni, frábært spil hjá Káa hana. Hann sjá þetta aftur, Andri og Nökkva, Nökkvi í fyrsta og Steinþór, skilur hann aftur á Nökkva í hlaupinu og hann bara eitt touch í gegn.